811 niyo bamaze kwicwa na cakiza catera mu gihugu c'Ubushinwa citwa coronavirus. Ko bakabangana n'ibice 2% by'abarenga ibihumbi 37,198 bamaze kumenyekana ko bafashwe n'iyo ngwara kw'isi mu kiringo c'ukwezi kumwe gusa hamenyekane ko cateye. Ico kiza kikaba giheruka guhitana umuganga wo mu gace ka Wuhan catanguriyemwo. Uwo akaba ari nawe yatanguye gukoma akaruru ko ico kiza c'indwara cateye. Nkuko bishikirizwa n'itororokanizo ry'amakuru AFP, igipolisi cabanje kumufata nkaho ariko arakwirakwiza ibihuha, ariko ubu ngo afatwa nk'intwari muri ico gihugu kigeramiwe n'iyo ngwara. Ico gihugu c'Ubushinwa kikaba atari irya mbere gitewe n'indwara zibiza nk'izo, kuko mu mwaka wa 2002 na 2003 catewe n'indwara yiswe SRAS, ikaba yo yahitanye bake ugereranije nabo coronavirus imaze gutwara gushika ubu. Amakuru tubandanya dukesha iryo tororokanizo ry'amakuru AFP avuga ko bimaze kumenyekana ko iyo ngwara yazananye mu duhungarema, ariko ikaza gushika mu bantu biciye mu gikoko kizwi mu rurimi rw'ikinyamazuru nka pangolin. Ubu ico kiza kikaba kimaze gusa n'igikwira kw'isi hose, kuko mu bihugu vya Burayi, muri Amerika co kimwe no muri Afrika hamaze kumvikana abafashwe n'ico kiza. Ico kiza kikaba kitasigaje inyuma ubutunzi co kimwe n'ubwigenge bw'abene gihugu, kuko mu bisagara nka Shanghai co kimwe na Hong Kong, bimwe mu bisagara bikomeye mu Bushinwa, ubu hamaze gushirwaho itegeko ko uwuzananye hagati mu Bushinwa ategerezwa kubanza kumara indwi zibiri yugaranywe, haba mu nzu iwe co kimwe no mu cumba c'ihoteli aba yashikiyemo. Si ico gusa, kuko ubu hamaze gushirwaho amategeko ko buri muntu asohotse ategerezwa kugenda yambaye akantu gafuka ku munwa. Uwanse gukurikiza iryo tegeko, itororokanizo ry'amakuru AFP rikaba rivuga ko ashobora guhanishwa umunyororo w'amezi 6. Nayo agace catanguriyemwo hakaba hasabwe ko abatware bo hasi batangura kurondera ku nzu ku yindi umuntu yafashwe n'iyo ngwara. Aho mukamenya ko kuva mu ndwi zibiri ziheze igisagara ca Wuhan n'intara vyegeranye ya Hubei atawinjira kandi atawusohoka, ngo bikunde ko ico kiza kitabandanya gukwirakwira hirya no hino. Aho ni mu gihe ibihugu bimwe bimwe vyo muri Afrika bifiseyo abanyeshuri vyanse ko batahukanwa mu bihugu vyabo. Ubushinwa bukaba gushika ubu buriko bukora ibishoboka vyose ngo haboneke urucanco rw'iyo ngwara. Abo bakaba batari bonyene, kuko ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubudagi, Singapore na Australia co kimwe n'ikigo c'ubumwe bwa Burayi kijejwe kurwanya ingwara zandukira bimaze kumenyesha ko biriko birakora ibishoboka ngo barondere urucanco rw'iyo ngwara. Igihe ubwo rucanco ruzobonekera kikaba kikiri ikibazo gikomeye, kuko atawuvuga rumwe n'uwundi. Bamwe bakababona ko mu mezi 20 urucanco rushobora kuba rwamaze kuboneka, mu gihe abandi bo baharura imyaka itari munsi y'3 ngo bikunde hazobe habonetse urucanco. Aho naho nyene bikaba bica bifata ikindi gihe ngo abantu babone kugeragerezwa ko ivy'ubwo rucanco, nkuko amakuru dukesha urubuga rw'umuryango utabara imbabare Croix Rouge abishikiriza. Uburyo buriko burashirwa mu kurondera urucanco rw'ico kiza n'ubutari buke, kuko Fondation Gates yamenyesheje ko izoshiramwo imiliyoni 100 z'amadolari ya Amerika, angana n'imiliyaridi zirenga 282 z'amafaranga ya hano iwacu mu kurondera urucanco rw'iyo ngwara co kimwe n'ivyo bijana. Aho ni mu gihe amakuru dukesha uwo muryango utabara imbabare avuga ko mu mwaka wa 2018 ushira wa 2019 umuryango mpuzamakungu OMS wari ufise uburyo bungana n'imiliyoni 800 z'amafaranga y'amanyamerika zija mu kurwanya ingwara zandukira. Mwomenya ko ibimenyetso biranga iyo ngwara biboneka mu masaha 28 waraye ufashwe. Ibivugwa cane akaba ari nk'ubushuhe hamwe n'agakorora bidahera, ariko kandi bidakaze cane. Nkuko amakuru kesha ikinyamakuru RTL co mu Faransa abivuga, ngo bikaba bishobora gukomerera umuntu asanzwe afise izindi ngwara co kimwe n'abantu babahumure, kuko ashobora kugira ibibazo vyo guhema neza co kimwe n'ibibazo vy'umutima. Abahinga bahanura abantu gukoresha imiswara itabwa baheje kwikoresha, bakongera bagakaraba kenshi gashoboka. Banasabwa kwikinga akantu iyo witsamura, co kimwe no kwirinda umuntu ubona ko ashobora kuba yaranduye. Ukaba ufise co ushikiriza co kimwe n'intererano, twandikire ngaho musi muri commentaire ngo bikunde usangize iciyumviro abandi.